TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Karjulong ateng e pini nanglitum DC asai hem along dam pen isi memorandum pajir dam pusi arjulong, lasi labangso memorandum kaparji alam aputhak solangdo Karbi arat aphan nangli pachini-ikji ma? Pini nelitum sai jokje pen punang koklo. Sai jokje pen nelitum pi apotsi akehaipi DC along sitame kepale nangkok aputhak abang ke lalo. Kedamtang arni nelitum Katsaham thana asong pen khei longri cherai kong nangji pura hala aron re pen longle kenam kanghu ba kejor kachonghu atum aphan clarification kehang. Mate kopi apotsi nelitum la clarification ta hang nangkok abang ke lalo. Nelitum verbally arjulong tahai mene. Bonsitame ground reality along kopi koson ma, halaso aputhak information ke-collect-ji aphan nelitum isi report semarji pusi chesik pon. Bonsitame halaso report kachesikji aphan nelitum kiba anuttin adontin le nelitum dam pusitame la keche aso atum along alanglitum abang nelitum aphan, nelitum aputhak, nelitum against alanglitum raikom saikhi atum aphan pateboklo. Haladak alangtum raikom saikhi atum aphang along charchaksi nelitum aphan hala raikom saikhi atum nangpahang-ikdetlo President Secretary aphan. Lasi haladak nelitum aphan nangpahang ajakong raikom saikhi atum aphan komatlo pi. Kechengsi longle phelang aputhak ke lake civil law under si kedo. Laso aputhak, laso matters along ke alanglitum jasemet pet pen ari nangchejokdun un-e. Si laso ateng pen nelitum alangli la raikom saikhi atum pen sitame nelitum chingki chingvai ponlo. Labang ke laso apotsi nelitum pini sitame DC akehaipi along sitame nelitum pale nangkoklo. Kopi apotlo pale nangkok? Ilitum khei longri along karjap along alanglitum jongsi nelitum aphan ahor nangpidunlo ba ahor nangthokdunlo pulo tangte nelitum ansose pen mephun me-et pen Karbi Anglong future mo kosonsi kemesenji ma halaso along nelitum kengkam chejor pon longpo. Lalo. Lapen ke dothulang hala Karbi Anglong Land and Revenue Act 1953 alongsi ketok dak do. Det Karbi Anglong alongle, mate Sixth Schedule arlo alongle ke keche kebe aso atum aphan ke mentu pen ne sitame, ajat ahin aron pen sitame, alanglitum aphan ke patta pi un-e, lapen alanglitum aphan longle pek thekthe pu ketok dak do. Bonsitame non ke lason kali, methang Karbi angbong ta chejong nangkok ahok alam si kipu. Sai hem along keklem atum authority atum pusitame non neli jongdamji Mondol SK atum pu non alanglitum ba non la longle kejor atum ajahak atum ke Karbi atum si longle kachojor kachonghu. Alanglitum parok atum aphan longle jorpo lapen penang organization atum damlo pulote alanglitum ajahak atum aphan ke pu chingki joi nang puta alangtum kachechakdun ta dodo lapen ke isi pen abang ke lalo alanglitum abang hadak sai hem along damsi laso parok atum aphan. Alangtum kanghu pen ba hem anung pen alangtum sai hem anung pen alangtum lutsi haladak officers atum aphan chingki pensi tangka pen alangtum nam-et nam-et. Lason pensi ladak non kedobom parok atum sitame lapusi dak nangdobomlo. Lasi labang ke nelitum KATSSA asong pen condemn thiplo. Laso aputhak abang ke ilitum methang angbong sitame labang ke chingsai nangkokji ba chingkrung nangkokji. Lasi halaso along neli kipudam kangtung abang ke lason asai keklem a-Karbi abangphu ke lake khei ahotur pusi neli pudamji. Pi apot ma alanglitum alom soret aning cheparongji aphan laso tangka dengchom pen alangtum ke khei alongri si kachejor. Lasi laso aputhak abang ke nelitum chesongji, lapen ke nelitum kachesong along council atum aphan sitame neli choningrilo, alanglitum sitame jakong kedo atum, hurang kedo atum pulo, alanglitum sitame nelitum aphan ho-or nangpi nangji, lapen ke bangso ajakong nelitum aphan nangtho nangji, lapen ke haladak kelang dam chari ahut nelitum sitame authority atum along langdun chari long nangji. Kopi apot ma ne ground reality along ke ladak ke nelitum si kedo, nelitum si karjap, lapen nelitum si konatsi koso ahormu kedo ma, kosonsi laso ahormu kosonsi nangkeklang ma, lahai aputhak ke nelitum kethek dam long si ke-ong. Lalo. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.